Azul d aḥmayan fell-awen. Aql-aɣ nuɣal-d juste pour un petit point. Un petit point kan akkagi, un petit point i d-iḥuzan mliḥ, i yi-tucin. Ad k-d-iniɣ, Karim Buṭa. Qqaren-ak zik Karim Ṭabu. Tura tuɣal d Karim Buṭa. Nekk ad k-d-iniɣ, tu n'es qu'une sale race. Ẓer a Karim, bac ad tessiwḍeḍ tifdent n Ferḥat, ruḥ ad tcucfeḍ i uɣyul. Bac ad ẓer ma tcucfeḍ i uɣyul, yekkat-d ugeffur. Ruḥ ad tcucfeḍ i uɣyul, bac ad d-iwet ugeffur. A ccmata. Ẓer a Karim Ṭabu, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d Bu, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d Buṭa. Je t'emmerde, à pied, à cheval, en voiture, en Spoutnik, en train, en bus. Tu n'es qu'un salaud. Tu ne représentes rien pour la Kabylie. Tu es foutu. Tu es dans la merde. Avec ton drapeau d'Émilie, Messali Lḥaǧ. D'ailleurs, tu n'as jamais parlé en kabyle. Tu es quoi exactement ? Va te faire foutre, a mmi-s n leḥram, ay abaṭar. Va au diable. Ḥareq ddin n Ṛebbi-inek, a ccmata. D aqbayli keččini? Kečč d aqbayli keččini? Mačči d aqbayli. Kečč d aqbayli keččini? D aṭerki keččini. Tu es un ottoman. D lekdeb. Tu n'es pas kabyle. S waɛraben ad tuɣaleḍ d argaz. Tfu, ḥareq ddin n Ṛebbi-inek. Bon, ur ssawḍeɣ ara ad regmeɣ yemma-k neɣ baba-k pour l'instant. Parce que peut-être ils ont regretté de t'avoir parmi eux. Ccmata. Tettneḥcameḍ ur tsetḥiḍ. Terfeḍ drapeau ad tettɛeggiḍeḍ. Ha? J'étais content de te voir les débuts-nni. Nniɣ-as ahen urgaz. Mais tɣelbeḍ ɣ diri, tɣelbeḍ akk ddin n Ṛebbi, Buǧerra Sulṭani, Naɛima Ṣalḥi. Bla Ṛebbi, ar je préfère Naɛima Ṣalḥi wala keččini. A ccmata. Un vrai bâtard, teẓriḍ. Ini-yi-d kan, je vais demander à tes parents, mais la poubelle i k-id-ufan neɣ d nutni i k-id-yesɛan? Tu n'as jamais parlé en kabyle. Ass-agi, tu t'acharnes ɣef Ferḥat bac ad tesferḥeḍ Aɛraben. A ccmata, ay aɣyul, ay azger. Ur ẓriɣ ara acu ad k-d-iniɣ nekkini. Qqaren-ak acuɣer ur nsett ara aksum n wuccen? Acuɣer ur nsett ara aksum n yizem? Acuɣer nsett aksum n uzger? Acuɣer nsett aksum uyaziḍ? Eh ben, parce que ayaziḍ, asmi yesɛa un conflit wergaz d yizem, ur t-id-isellek ara. Dɣa nsett aksum uyaziḍ. Asmi argaz d yizem yesɛa un conflit, iruḥ ar wezger pour lui demander amek ara nexdem, ma lxir yettawi-d ccer, neɣ ccer yettawi-d lxir. Azger yenna-yas lxir yettawi-d ccer. Donc azger ur d-isellek ara argaz. Donc nsett aksum-is. Uccen, ur nsett ara aksum-is, Parce que isellek-d argaz. Tagi d yiwet teqsiṭ ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Pour rendre réponse i Buṭa Karim, Ṭabu Karim. Neɣ anda ẓra Rebbi deg yemma-s nekkini. Ya yemma-s, il n'a rien à voir. Yenna-yak, acuɣer aksum uyaziḍ nsett-it? Acuɣer aksum uɛejmi nsett-it? Azger aɛejmi neɣ nsett-it? Acuɣer aksum n yizem ur nsett ara? Acuɣer aksum n wuccen ur nsett ara? Ibeɛɛed, teẓram acuɣer neɣ ala? Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Ma ilaq ad txellṣem. Ad txellṣem neɣ ala? 20 euros i yiwen. Allez, vas-y, 20 euros, 20 euros. Ad nwali acḥal ara nessiweḍ akka. Iruḥ yiwen, yenna-as i tmeṭṭut-is: "Aql-i ad ruḥeɣ ad zedmeɣ isɣaren." Yewweḍ, yufa izem, teɣli-d fell-as ttejra. Isawel-as-d izem-nni, yenna-as: "A cousin Ḥmed Aberkan," yenna-as, "aql-i ḥeṣleɣ, sellek-iyi-d." Ḥmed Aberkan yenna-as: "Amek akka i tt-sellkeɣ akkagi? Kečč d izem, ay teččeḍ." Yenna-as: "Ay izem, ad k-ččeɣ, ay tselkeḍ, ay k-ččeɣ, jamais de la vie." Eh ben, Ḥmed Aberkan amek yexdem, taqabact, ssiɛqa, yenna ṭaf, ṭaf, ṭaf. Isellek-d izem-nni. Yuɣal même izem-nni yettɛawan-d Ḥmed Aberkan pour ramasser du bois. Ad yesseḥmu Ḥmed Aberkan i ccetwa netta d tmeṭṭut-is. Après, tewweḍ-d lweḥda, zzuǧ, izem-nni yelluẓ. Yezzi-d ar Ḥmed Aberkan, as-iqqar: "A Ḥmed Aberkan, ad k-ččeɣ." Yenna-yas Ḥmed Aberkan: "Amek ay teččeḍ? Zgel ḥṣan tqejjarin-ik ddaw ttejra, tura ay teččeḍ." Yenna-yas: "Lxir yettawi-d lxir, neɣ lxir yettawi-d ccer?" Ah, yenna-d yizem-nni, yenna-k: "A Ḥmed Aberkan, ma ẓriɣ. Nruḥ ad d-nseqsi." Oh ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, nruḥ ad d-nseqsi. Ad tewweḍ-d 4 n ṣṣbeḥ. Tewweḍ-d 4 n ṣṣbeḥ, nesla i uyaziḍ: "Qiqiɛu! Qiqiɛu!" Yenna-k yizem-nni, yenna-k: "Dɣa ad nseqsi kan wihin." Ad newweḍ ar ɣur-s. "Axir ɛlikum, ça va?" Yenna-as-d uyaziḍ-nni: "Ça va, i kunwi?" "Ça va." Nniɣ-ak, lxir yettawi-d lxir neɣ lxir yettawi-d ccer? Ayaziḍ-nni yenna-as: "A weddi, lxir yettawi-d ccer." Ayen? Yenna-yak: "Ata bab n wexxam-agi, nekk i s-yuɣalen d rrabay. Ɣef 4 n ṣṣbeḥ ssakayeɣ-t-id bac ad ibru lmal, bac ad iruḥ ad ikrez. Lameɛna, akka 15 n yum lukan ad d-terzef yelli-s, ad mezleɣ, wa anciwen-iw ad d-afem deg wasif." Yenna-as: "Ihi izem-nni amek, ihi ad k-ččeɣ neɣ?" Yenna-as Ḥmed Aberkan: "A gma, puisque c'est ainsi, yesɛa lḥeqq uyaziḍ-agi, ḥla ay teččeḍ." Leḥḥun, leḥḥun, yenna-as: "Ad nadiɣ amkan anda ara yečč izem-nni, ad yečč Ḥmed Aberkan." Walan yiwen ikerrez s yizgaren. "Axir fell-awen, ça va, labas?" Yeqqar: "Ça va." "Nezmer ad nseqsi izgaren-agi?" "Bien sûr." "Axir fell-awen ay izgaren, ça va?" Azaglu, msakit, ɛetben. Lxir yettawi-d lxir neɣ lxir yettawi-d ccer? Nṭeq-d yizgaren-nni, nnan-as: "Lxir yettawi-d ccer." Ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, ṣafi Ḥmed Aberkan yemmečč. Ad t-yečč yizem-nni. Amek? Yenna-yas: "Ata wagi tura mmi-s n leḥram-agi. Aql-i nekk d azger, s uzaglu ara kerrzeɣ. Akka 15 n yum, ad d-tafeḍ aqerruy-iw deg ubaṭwar." C'est-à-dire kerzeɣ-as, srebḥeɣ-t. Lameɛna, mi iwala dayen ɛyiɣ, ad yezlu ad izenz aksum-iw. Wellah ar lxir yettawi-d ccer. Ar tesɛiḍ lḥeqq. Ula d nekkini nniɣ-as i yizem-nni, teẓriḍ, ečč-iyi 20 iberdan, c'est bon. Ayaziḍ ixeddem lxir, ččan-t. Azger ixeddem lxir, ččan-t. D acu d-iqqimen tura dayen? Nniɣ-as, bon, lḥu, dayen, kfa lfilm. Ḥmed Aberkan yemmečč. Ad ttxemmimeɣ akk arraw-iw, tameṭṭut-iw, ddin Ṛebbi Muḥemmed, axlulal, dayen. Dayen izmen, yefṛeḥ. A ddin Ṛebbi, yefṛeḥ. Ini-as meqqar ass-agi, ad wteɣ, yan ussan-nni nekkini, waḥed 80 kilos, ça va, yella wacu ara yečč yizem-nni. A ddin Ṛebbi, ini-as Ḥmed Aberkan, Ḥmed Uyeḥya, wwḍeɣ, ẓriɣ, leḥnak, d Ɛmara Ben Yunes, d axeṣṣar. Yefṛeḥ yizem-nni. Ḥmed Aberkan yuẓaḍ, ibuqel, yewweḍ am Lɛerbi Ulhadi, Uld Hadi, ẓriḍ, izem-nni yettimajini-d akk, meḥsub, aksum, d axeṣṣar. Nna-yas Ḥmed Aberkan, ččureɣ, ččureɣ ussan-nni, ẓriḍ, taille 50. D afelleq, izem ad yeṛwu, ad yečč, bla Ṛebbi, izem ad yeqqim 2 ans ur itett ara ma yečča Ḥmed Aberkan. Ad nruḥ ɣer yiwen umkan akken, nniɣ-as lḥu, ihi, ay teččeḍ, c'est bon, dayen, akka, dayen, ikfa lfilm. Iɛedda-d wuccen. A ɛemmi Mḥend, arǧu! Azul a ɛemmi Mḥend, ça va? Arǧu! Ixẓer-d akka ɛemmi Mḥend mebɛid. Uccen, ah. Iḥṛec. Il est très rusé. Uccen. Très rusé. Rusé. Il est malin. Uccen. Mačči d Lexḍer Brahimi. D winna nniḍen. Uccen, ah. Iruḥ-d wuccen-nni mebɛid. Nniɣ-as arǧu, iyya, iyya, nenna-d xaṭi, ur nettruḥu ara. Amek ur tettruḥuḍ ara? A weddi, ad k-nseqsi, yenna-yak ur nettruḥu ara. Iwala-d Ḥmed Aberkan, iwala-d izem. Basta. Ur nettruḥu ara. Amek ihi? Ad k-nseqsi. Seqsi-d syenna. Yebɛed. Ḍher s uberraḥ. Nniɣ-ak, a lxir yettawi-d lxir, neɣ lxir yettawi-d ccer. Uccen-nni yettaḍsa. Yenna-yak, nniɣ-ak, ma d mmi-s n leḥlal, lxir yettawi-d lxir, ma d mmi-s n leḥram, lxir yettawi-d ccer. Izem-nni d mmi-s n leḥlal. Qqaren-ak izem d mmi-s n tsedda. Dɣa yenna-yak izem-nni, ruḥ isellek-ik wuccen. Iba ass-agi, izem ur nsett ara aksum-is, axaṭer ur yečči ara Ḥmed Aberkan, yesteɛref belli d anifi. Uccen, oh, d netta i d-iselken, daymi ur setteɣ ara aksum-is. Pourtant aksum d aksum, aksum uyaziḍ, d aksum n wuccen, aksum n uzger, aksum d aksum. Sewwid i d-teččeḍ. Lameɛna, lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem. D ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, bon, aṭas i walaɣ les bâtards akka d-tenniḍ. Ba tebloki en même temps. Win walaɣ ttblokiɣ, win walaɣ ara xedmeɣ. Ma walaɣ abɛaḍ akka, il déconne, je le bloque, sinon. Hata. Ur ẓriɣ ma tfehmem taqsiṭ-agi neɣ xaṭi, voilà. Donc, ad nwali ma yella wi bɣan ad d-yali, diɣen takit ciṭuḥ akka, ur nettɛeṭṭil ara. Azul fell-ak, azul a Walid. Ɛeslama Dda Ḥsen. Dda Ḥmed. Ah, pardon, pardon, pardon. Dayen. Dda Ḥmed. Ça va. Ça va. Iruḥ. Yenɣa-ken Ḥmed Uyeḥya, acu awen-xedmeɣ? Ad nesɛeddi Ḥmed Uyeḥya. Azul a Ḥmed Uyeḥya. Aha. Aha, Ḥmed Uyeḥya yid-neɣ. Ilaq ad tasistim akk wacu ad d-yini Ḥmed Uyeḥya. Azul fell-ak a Ḥmed Uyeḥya. A bu cclaɣem, a ixenfuc d tdellaɛt. A bu tekrabaṭ. Ḥmed Uyeḥya. Ulac, yugi ad d-yali. Allez, Ḥmed Uyeḥya, vas-y, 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 vas-y. Fonce, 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 fonce. Ḥmed Uyeḥya, Ḥmed Uyeḥya, allez, ɛeggeḍ, ɛeggeḍ. Ulac, yugi ad d-yali. Ulac, maɛlic. Dɣa yugi ad d-yali wagi. Allez, vas-y, ad nehḍer ciṭuḥ. Aha, ilaq ad d-talim, ad tqeṣṣrem cwiya, ad thedṛem. Ẓer acu ur tettagadem akk. Acu tettagadem, a sidi? Ad ken-awin ar lḥebs, a wer d-teffɣeḍ akk, in ɛeddan a Rebbi, nekk a sidi. Qrib i lḥebs, xir wala di tmurt. Ulac. Aḥmed yemmut, yemmut. Wallah. Ḥmed ata akk d ṛṛxas akk. Ad tt-yakk, ulac. Ula ar tt-yakk i tt-saliɣ, ulac. Ṭariq Ayt Bacir. Voilà, Ṭariq Ayt Bacir. Allez, vas-y. Allez, vas-y, Ṭariq. Ala, ɛeslama-k a Dda Ḥmed. Azul fell-ak a Ṭariq, azul d aḥmayan. Ok, wala. Aql-aɣ amaraw leḥram daya. Azul, nettraǧu kan mi yettraǧun aggur n lɛid. Wellah ar ṣṣeḥ, a wid ukan a sidi, lɛala n wayeḍ xaṭi. N wayeḍ ḥaca rregmat, ayen. Ami d-xedmeḍ live dayen. Ad neḥbes, ad neḥbes nxeddem. Wallah, ṣabaḥ. Ṣaḥit. Labas a Dda Ḥmed. Amek, acu tenniḍ i tmacahut-agi ur d-ḥkiɣ akka? Wallah, lḥeqqa-d, drus ayagi mi d-leḥqeɣ kan, ur tt-id-fhimeɣ ara mliḥ. Bi 3 minutes i d-leḥqeɣ. Ah, daymi ihi. De toute façon, tiḥkayin-ik toujours lhant, ah. Ṣaḥit. Non, hḍeṛ-d ɣef, axaṭer ur ẓriɣ keččini, ayɣer tsetteḍ aksum uyaziḍ? Ayɣer tsetteḍ aksum uyaziḍ? Xaṭer d aleqqaq. Ayɣer tsetteḍ aksum n uzger? Aksum d aksum de toute façon, parce que yelha uksum. Ayɣer ur tettetteḍ ara aksum n yizem? Ayɣer ur tettetteḍ ara aksum n wuccen? A win, yewɛer akken ad tleḥqeḍ ɣur-s ad teččeḍ. Wala, ilaq ad teɣreḍ taqbaylit. Tamaziɣt, ad k-qqaren belli izem ur yečči ara argaz. Uccen isellek-d argaz. Ayaziḍ ur d-isellek ara argaz, bami s aksum-is. Azger ur d-isellek ara argaz, bami s aksum-is. Tu vois? Donc, tiqsiḍin-agi meḥsub, neɣ timucuha n zik, ilaq lukan ttwaktabent, mačči d taktabt n Leqran, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, s usa ɛiceɣ nekkini. Ad ɛiceɣ s tmucuha-agi. S tmucuha-agi ad ɛiceɣ, wa ad fehmeɣ, wa ad iliɣ d argaz, wa ad iliɣ, ur ẓriɣ amek ad d-iniɣ, parmi les peuples évolués. Ah oui. Ad taseḍ ar tmurt, a ɛemmi Ḥmed, neɣ xaṭi? Ah, bien sûr. Mois de juillet, aql-i din. Lɛeslama-inek ihi. Wala, mois de juillet, aql-i din. Ha? Teččur ddunit d ičumar. Voilà. Voilà acu yettraǧu. Zik nekkni nekkat s les manivelles. Tura, acu ara xedmeɣ? Nekk ufiɣ-d yiwen stationné la pompe à essence, iruḥ ad iẓẓal, wteɣ s la manivelle ar deffir. Ay, dduqes. Ay, dduqes. Yeqqar, nniɣ-as, wala iḥreq ddin yemma-t yemma-k, kker fell-ak, kkes akerruḍ. Kkes akerruḍ-ik i la pompe à essence, wala ar gaɛẓug. S la manivelle i tewwet. Yella yiwen dagi qqaren-as Naṣer Axu akked Ɣani Qawǧet. Ttkunikti d wigad-agi ssnen-iyi, yeɛni ur d-ttelhayen ara. Wigad-agi d D acu-ten? D ičumar-nni. Ttkuniktin-d ar ɣur-i nekkini. Aṭas i d-yettkuniktin ayenni. Tin ddin Ṛebbi deg yemma-twen d A Z. Ḥareq ddin Ṛebbi imawlan-nwen a ccmayet, ay arraw n leḥram. Ad tettḍargem akkin, iḥreq ddin yemma-t yemma-kum. Ad txedmem rruqya anda nniḍen, mačči Ḥmed Aberkan, n'a pas besoin de rruqya. Vive les Juifs, iḥreq ddin yemma-twen a ccmayet. Ddin Ṛebbi deg yemma-twen. Wala ar tettilim di tcumar ɣur-i nekkini. Wallah, llan wid yettqerɛiǧen kan akka ad d-kecmen, ad ẓren d acu theddreḍ. Ddin Ṛebbi n baba-tsen akk, iḥreq ddin imawlan-nsen d A Z, ddin yemma-t yemma-kum a ccmayet. Acu i ken-id-iwin ar ɣur-i nekkini, iḥreq ddin yemma-t yemma-kum a ccmayet, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ay arraw n ccix lǧameɛ. Ḥana ddin n baba-twen, ay ipidiyen, les pédophiles. Ḥana ddin yemma-t yemma-kum, a wid i d-ittawin tilawin-nwen i rruqya. Ṣṣal ṛṛas. La, a Dda Ḥmed, felleq-neɣ. Mačči qewwed-neɣ, mačči felleq-neɣ akken. Eh oui. Ṣṣal ṛṛas, la pourriture. Wala ar ṣṣeḥ llan ičumar i d-yettabaɛen akken kan. Eh, wallah, llan yemma-twen. Wallah, ara sɛeddaɣ lḥebs, asmi la Tizi Wezzu, yella yiwen ḥaca-k, ccix lǧameɛ, Nouvelle Ville, yetɛedda f yiwen. Après, yid-neɣ i d-iɣli la salle. Bab nquqer-it i la salle-nneɣ. Nquqer-it, nniɣ-as ur neḥwaǧ ara ddin Ṛebbi-ines. Ccix lǧameɛ-nni Nouvelle Ville, yeṭṭfen akkenni, ixeddem ccɣel-agi netta d yiwen, winat, i s-qqaren tura ddin Ṛebbi, i s-qqaren Bubeɣla, neɣ i s-qqaren tura ddin yemma-s, ǧǧan-in ddels. Ǧǧan-in ddels akk, i s-qqaren tura les villes-nni, les villes-nni akk n ddels. Alors, nquqer-it, ccix-nni nquqer-it. Ccix-nni ṭṭfen akken i Nouvelle Ville i lǧameɛ, nquqer-it. Mačči Nouvelle Ville, Nouvelle Ville, Nouvelle Ville, nɛeddi n baba-s. Ṣṣal ṛṛas. Ben, nugi-t i la salle. Nekkni, on était dans une salle, aṭas yid-neɣ, waḥed 200 yid-neɣ, nugi ccix-nni. Sani ddin yemma-t yemma-k a ccmat. Ay amcin, ddin n baba-k. Ṣṣal ṛṛas. Beɣliya. Voilà, atan wagi smektay-d. Donc, ṭṭfen-t akked yiwen uqcic n Beɣliya. Aqcic-agi meskin, wallah. Neɣ ma ad d-truḥ akken i yemma-s, ad lebṣel i s-d-tawi d weɣrum. N Beɣliya. Ṣṣal ṛṛas, ccmayt. D lɛibad wid. Ddin Ṛebbi-nwen akk. Tuččumar. Ad nsali abɛaḍ nniḍen. Belqasem Qasi, azul fell-ak. Awa. Azul a Belqasem. Azul fell-ak, d aḥmayan. Azul d aḥmayan ula d nekk. Azul. Amek tettiliḍ, ça va, labas? Wellah, ça va, aql-aɣ am tewkilin. La, la, sya i d-ssawleɣ ussan-agi, ccɣel ur k-iṭṭifeɣ ara. Ah, oui, atan ass-agi, ça va, quand même. Surtout ma igerdan azekka ur qqaren ara, donc ça va quand même, tzemreḍ ad thedreḍ. Iruḥ. Awa, iruḥ, iruḥ. Ad nwali Lulu, Lulu la Navade. Ulac-ik a Lulu. Samir Amalul. Samir, kan wacu ad d-tiniḍ? Nniɣ-ak. Samir Amalul, azul fell-ak. Azul, nniɣ-ak, yella yiwen, yiwet tikkelt iwet-itt à bloc. Iwet-itt à bloc. Mačči d Ḥmed Aberkan, ha? Maɛlic, d nekk a sidi Ḥmed Aberkan. Iwet-itt à bloc. Ay ileḥḥu deg ubrid bac ad yekcem s axxam, yuɣal yettarra-d. Yettarra-d, yettarra-d. Après, yuɣal, ça va. Imi d-yerra akkenni, ça va. Yuɣal-it-id ciṭuḥ uyennat. Yettxezzir iriran-ines. Iwala amcic, amcic imceḥ iriran. I ddin Muḥemmed, yenna-yas, a ddin Ṛebbi Muḥemmed, yenna-yas, lubyan-inna, aksum-inna, akk i d-rriɣ akk, yenna-yas, wellah ar ččiɣ-ten, cfiɣ. Yenna-yas, ma amcic-agi, bla Ṛebbi ma cfiɣ mi t-ččiɣ. Karim Ṭabu. Wellah ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Terriḍ, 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 wellah ar cfiɣ akk imi iriran-ik. Mi a winnat amcic-nni, mačči kečč i t-id-yerran. Non, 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 non. C'est pas comme ça. Ayen akka truḥeḍ tura keččini? Arezqi, Arezqi Akarma, ayen akka? Atan, justement, ulac-ik. Arezqi. Allô? Allô? Samir Amalul, azul. Ulac. Arezqi, ad nsali Arezqi. Allô? Ih, ma acu ur nexdim ara ṛṛuqya i Butefliqa? Ah, yerna yeččur, ah. A ccix lǧameɛ, a Butefliqa, ah, d aččuran, d apumpun. Ruḥemt-as ṛṛuqya, maca ad yemmet. Allô? Ah, kan, Yidir, ajoute-moi. Ah, wa, yenɣa-ten, yenɣa-ten winna, waqil mazal Ḥmed Uyeḥya yeḥkem, waqil. Ata Buzrayan, acu kan, sali Ḥmed Uyeḥya. Allô, Ḥmed Uyeḥya. Allô, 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 allô. Allô, allô, allô. Ulac-ik a gma. Ẓer acu xedmeɣ nekkini. Asma ad saliɣ abaɛḍ, ulac, ulac, Allah ɣaleb. Ata ulac, ulac-ik, ulac-ik. Arezqi Kiki Caɛban. Azul a Dda Ḥmed. Azul fell-ak, azul a Rezqi, amek? Allô. Allô, azul fell-ak a Dda Ḥmed. Hḍer, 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 hḍer. Ẓer, axaṭer ma tessusmeḍ kan ad iruḥ kullec. Ah, ça va. Kksen-aɣ la connexion a Dda Ḥmed. Maɛlic, ad kksen yemma-tsen, iḥreq ddin Ṛebbi-nsen warraw n leḥram. Aql-aɣ dagi di Ḥesnawa, srid si la cité. Azul fell-awen. Ad kenwi d ṣṣeḥ. Azul a Dda Ḥmed. Anwa département? D ṣṣeḥ, justement. Anwa département? Anwa département akk i tellam? Aql-aɣ dagi di xemsa yid-neɣ nexleḍ akk, yiwen français, yiwen économie, yiwen sciences politiques. Yiwen c'est un extra. Mazal Takzir. Ay, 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 ay. Oh là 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 là. Qlan-asen ad d-rren nnefs. Ya ddin Ṛebbi, la Kabylie, ad txelliṣ, ur asen-ttekksen. Ad nɛeddi n Ṛebbi ka Faysal-agi. Allô. Aɣyul. Oui. Azul a Dda Ḥmed. Azul, aya aqbayli. Ah, d aqbayli, d winna. Ur t-id-teɛqileḍ ara. Ah, tura hḍer-d, am nwali. Akkagi, akkagi d-tɛeqleḍ mliḥ akkagi. Ṭṭlam ciṭuḥ. Voilà. Ṭṭlam. Ça va, akkagi wala. Iwa akkagi tɛeqleḍ-iyi. Wa d aqbayli aḥrur. Ah, ça va, Dda Ḥmed? Wala, ça va, am lgudru. Ini-as, acu s-yenna Dḥmani Blad? Ini-as, taɣect-nni d-yenna akken ɣef, taɣect-nni d-iɣenna akken ɣef ṣṣḥab n Cɛufa. Tecfiḍ-as neɣ xaṭi? Ala, wala, ma cfiɣ, ini-aɣ-tt-id. Ini-as ḥeqren-aɣ yizanuḍen di Friḥat zzin fell-aɣ. Ah. D taqdimt, aṭas aya tagi. Ih. Oui. I tura anda terriḍ ad k-tban ičumar-agi tura keččini ula ɣer live-agi tban-k-id, neɣ amek? Ẓer acu ka d-iqqar uqcic-agi, iqqar. Oh, justement, k-iqqar aṭas ičumar-agi d-tban. Mbeɛd regmeɣ-ten akk-nni, voilà, ça va, ruḥen akk, ça va, c'est bon. Iqqar ruḥen dayen, ça va. Ça va yaxi? Wala, ça va, i kečč a gma, ça va? Aql-aɣ yiwet yiwet kan, aql-aɣ toujours di Friḥa, ẓer amek. Ma tebqa Friḥa. Ih, wala ar ussan iɛeddan i walaɣ dadda-k-nni amecṭuḥ. Ha, Farid. Wala ar twala. Wallah. Ula netta, tameṭṭut-is nwen. A d taǧaret-iw, atta dagi kan. Ih, voilà, tameṭṭut-is nwen. Baba-s meskint, nɣan-t les terroristes. Ad smektiɣ kan, ad smektiɣ Leqbayel belli yesɛa gma nekkini, yesɛa tameṭṭut, baba-s nɣan-t Waɛraben. Akka, nɣan-t kan akka. Voilà, zewren-d i lbus, nɣan-t, voilà, les terroristes. Ata, wagi, c'est une leçon, i wen-d-iniɣ, Aɛraben ur sen-ttaket ara laman, parce que d ayen jerrbeɣ nekkini, ma ur ttɛeggiḍeɣ akka belli Leqbayel d Waɛraben mačči d aytmaten, c'est que d ayen jerrbeɣ, d ayen ẓriɣ, d ayen walaɣ, d ayen i yi-ḥuzan ula d nekkini. Voilà. Allez, awal nessaweḍ ar ɣur-k. Acu ara k-d-iniɣ a Dda Ḥmed? Nwala-ten, neẓra-ten. Tura nitni ẓan, akken qqaren, nekni s Leqbayel-agi, xas malgré, par exemple, newɛer, akken yebɣu yili, toujours ur nettmuddu ara afus ɣef n'importe quelle personne, tfehmeḍ-d amek? Ma ur ttmuddun ara afus, ini-yi-d. Atan nekkini gma, yezweǧ s teqcict, baba-s, nɣan-t Waɛraben. Amek ass-agi, nekkini, Ḥmed Aberkan, ad susmeɣ, wa ṣebreɣ, wa d-qqareɣ ara ayen yellan. D lekdeb. C'est une réalité. Ur tṣebbreḍ ara, parce que surtout ma yella xedmen-ak lmal, tfehmeḍ-d amek? Ini-as Dda Lwennas, ma yella ttuɣ ayen iɛeddan fell-i, ṣafi yemma mačči d taqbaylit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, d awal lɛali. Tfehmeḍ-id amek? Tura nitni sɛan ssiyasa, yezmer, les escrocs-agi d-inulfan di tmurt n Leqbayel, par exemple, a Dda Ḥmed. Acu tenniḍ fell-asen? Nekkini, à mon avis, ḥefḍen-tt-id ar Waɛraben, parce que nekkni s Leqbayel, akken yebɣu yili, nesɛa yat taḥraymit. Nesɛa ddɣel. Non, nekkni s Leqbayel, nekkni s Leqbayel déjà, ur nreggem ara. Rregmat-agi n Waɛraben. Ma d-iniɣ inɛel ddin, iḥreq ddin. Awal-agi iḥreq s taɛrabt, inɛel s taɛrabt, nekkni déjà ur nesɛi ara lehdur-agi. Ar tura, nekkni s Leqbayel, nesɛa yiwet n lḥaǧa. Nesɛa ha, hatta, hemma. Ur nesɛi ara inɛel ddin n baba-k, nɛel ddin n baba-k. Nɛel, anɛalu s taɛrabt, ddin n baba-k. Nekkini ddin ur sɛiɣ ara, ça va? Ur ḥwaǧeɣ ara ddin n Ṛebbi, déjà. I ma d-tiniḍ, par exemple, nihni tura s taɛrabt, ma kini ddin Allah. Ddin Allah, neɣ ma d-tiniḍ, ya ddin n Ṛebbi. Ça fait deux, non? Bien sûr, déjà nutni ma d-tiniḍ ddin n Ṛebbi, ad k-inin rak tsebb f ddin. Mais c'est pas normal. Acuɣer a Dda Ḥmed? Nini tura les prophètes-agi, acḥal les prophètes? 125 i yellan. Nini ḥaca Muḥemmed i ttwalin, tzemreḍ ad tregmeḍ Ṛebbi, ur tettregmeḍ ara Muḥemmed. Teẓriḍ akka neɣ xaṭi? Neɣ tzemreḍ ad tregmeḍ s yemma-s, ur tettregmeḍ ara Muḥemmed. Neẓra nutni, rgem-d Ṛebbi, maɛlic, mais Muḥemmed xaṭi. Voilà, Muḥemmed i jeddi-nsen. Muḥuc, c'est leur Dieu. Et pourtant, lukan ad tɛerḍeḍ Muḥuc ayen ixdem, txeṣṣarin. Mais 70 tlawin a ddin Ṛebbi Muḥemmed. Jusqu'à quand, quand même? Bon, tigagi yuɣ-ak qqaren 11. Akka. 11? Ah, ouais, quand même. 11, ih. Mebla ayen ur d-nnan ara avant. Ah, wa ɛeddant. Ah, wa yettaɣ yeqqar mazal, keččini. Aḥeqqa 11 ula keččini. Tura akka i d-nnan, akka i d-yerres ar ɣur-sen. Après, rran-tt-id tura keččini, i leɛna Rebbi. Bon, certes, les escroqueries-agi, a Dda Ḥmed, yenulfan i tmurt n Leqbayel, par exemple. Ansi d-truḥ? Siyasa, siyasa n Waɛraben, ah? Kullec-nsen. Parce que sɛan iles, ad k-wten s yiles, mais ma yella, yeɛni, surtout ma yella, ce qui veut dire, ad bazin ɣef lḥaǧa, s les intérêts, quoi. Ma yella d-ruḥen ar ɣur-k, ad k-wten s yiles, ad k-ttlaɛben, rray rray, mi d-wwin ayen bɣan, akken i k-id-ddin. Ẓriɣ deg tenna lḥaǧa aɛrab, nniɣ-as-id zgelli, ur s-d-ɛawdeɣ. Adfel yeḥman, ur n'existe pas. Efk-iyi-d aɛrab yeṣfan, efk-iyi-d aɛrab yeṣfan, ad k-d-fkeɣ adfel yeḥman. Non, non, aɛrab yelhan, isem-is adfel yeḥman, il n'existe pas. Aɛrab yelhan, il n'existe pas. Aɛrab, nekk xala ttweṣṣiɣ Leqbayel, ad sen-qqareɣ, ad ken-ihdu Rebbi. Faites attention. Il y a pas d'arabe, kra n win iḥussen, xas d aqbayli, hein. Xas d aqbayli, iḥuss iman-is belli d aɛrab, il faut méfiez-vous. Méfiez-vous, méfiez-vous, méfiez-vous. Malheureusement, a Dda Ḥmed, tura tamurt n Leqbayel, il est arabisé, dayen. Non, arabisé et être arabe, ça fait deux. Ça fait deux. Voilà, être arabe, c'est catastrophique. Être arabisé, mačči ma vraiment, hein, tu n'es pas vraiment touché. Xaṭer ma as-tiniḍ yiwen, je suis arabisé, neɣ ma as-tiniḍ yiwen, je suis arabe, akka tura wwḍen. Ad tawin drapeau n Palestine, ad tawin drapeau ẓer n wacu, ad k-inin, Leqbayel-agi kunwi, ah, kunwi, c'est pas le moment, les Kabyles, c'est pas le moment, ḥareq ddin yemma-t yemma-kum. Mais vous faites quoi, vous faites quoi en Afrique du Nord? Ma marchiɣ, ma marchiɣ, ma walu. Ouais, ula d nekkini. Aḥeqq Rebbi ma marchiɣ, u jamais ad marchiɣ. Wallah, non, nekkini ur marchiɣ ara parce que, Ur marchiɣ ara parce que, bon, c'est vrai, je suis un petit peu occupé. Je viens de déménager, tout ça, akked ur d-ɣli ara teswiɛt, amek ad d-iniɣ, ur d-ɣli ara teswiɛt akken ad sɛuɣ ciṭuḥ lweqt. Lameɛna, ad d-iniɣ la vérité, ma ad marchiɣ, ad marchiɣ s drapeau kabyle, vive la Kabylie, vive Imaziɣen, ad awiɣ snat drapeauwat nneɣ nekni, tin n Ferḥat, u ad awiɣ tin Imaziɣen, les deux drapeaux ad t-awiɣ yid-i, xaṭer nekk a xuya d aqbayli, d amaziɣ, c'est tout, d ayen i ẓriɣ. Ayen nniḍen akk, a xuya, nekkini mačči d aɛrab, nekkini mačči d uṭuman, nekk mačči d aṭurki, nekk ur ttekkiɣ ara akk deg wayen xeddmen wigi, je veux pas y participer, je veux pas. Ala. I wagi, i leɛnaya-k, a Dda Ḥmed, nekk ad ttwaliɣ, par exemple, wigi yettmuddun lxalat, yessetma-s-nsent i waɛraben, or que ẓran belli nini ttaplikin tagi n rebɛa tlawin. Voilà. Nekkini, je suis pas d'accord, tin akkagi, xas malgré d Muḥemmed-agi t-id-isersen, je suis pas d'accord. Ad ɣer rebɛa tlawin. Déjà yiwet, déjà iman-nneɣ ur sen-nezmir ara ad nernu ɣer rebɛa tlawin. Ouais. Ayɣer nihin ur ttaɣent ara ɣer rebɛa n yergazen? Ayɣer d nekkni? Voilà. Moi, je suis raciste. J'aime pas les Arabes. Je suis un vrai raciste. J'aime pas les Arabes. Ma ur tebɣiḍ ara, iḥreq ddin yemma-k, yemma-k. Ayani, ayani, yagi, d Ṛebbi yemma-s wayi. Iɣil Ḥabib, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Nɛeddi n Ṛebbi-inek, a ccmata. Aṭas n les lâches i Voilà. Donc, aṭas n les lâches i yellan, aṭas n warraw n leḥram i yellan. Mais quand même, ad nkemmel, ad nkemmel, ma tebɣam ad nqeṣṣer cwiya. Ad nkemmel Belqasem Qasi. Awa ttblukiɣ-ten, ah. Ttblukiɣ akk Ṛebbi ma tessneḍ. Belqasem. A Belqasem Qasi, ça va? Allô? Azul fell-ak. Voilà, nekk i d-yuɣalen seg ṣṣbeḥ, bɣiɣ azul fell-ak, d aḥmayan ula d keččini. Ouais. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, send iḍelli testeqsaḍ tenniḍ-as Lezzayer anda tewweḍ akkagi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli comme quoi Lezzayer attan enceinte, ccehr-agi ad d-iteddun, win i d ccehr-is, mais lumeɛna, je pense, balak ccehr-agi-nni ad d-tarew wabu, ad d-yelḥeq ccehr. Ouais, ad d-tarew acu, ad d-tarew abaṭar, neɣ ad d-tarew Oh là là. Ad sen-skupin, ur sen-ttaǧǧan ara même pas ad mmeslayen. Ad nkupi, bon, ma walaɣ ulac, ad nkupi. Azul fell-awen. Azul Oscar Maziɣ, azul d aḥmayan. Allah yesselmek, ça va cwiya? A Dda Ḥma. Oui. Ad as-nzi la caméra di walan dinna. A Dda Ḥma. Oui, azul. Amek k-n-tdawar la caméra? Wali, wali, wali. Ruḥ. Txedmeḍ tacwayt-nni. Aywa. Voilà. Wali, wali. Ah, la, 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 la. Aksum uḥelluf. Aksum uḥelluf, ah? Ah. Ah, ya ddin Muḥemmed, akken di ɣer ɣur-wen. Aksum uḥelluf, nekkni d Aɛraben, grave. Awa, nekkini mačči grave kan, ad rreɣ aksum n waɛrab d aḥelluf. Allô? Axaṭer atan mi nehder kan, ṭaf iruḥ, mi nehder kan iruḥ. Allez, ken-iɛin Rebbi, c'est tout ce que je peux faire.